Beginilah suasana upacara yadnya yang digelar di Pura Wates, Banjar Adat Tiingan, Desa Adat Bebandem, Kecamatan Bebandem, Kabupaten Karangasem. Sesuai petunjuk Sang Sulinggih, rangkaian upacara ini diberi nama karya ngenteg linggih, nubung daging, padudusan agung, mapeselang lan tawur agung, yang puncak karya digelar pada rahina Wrespati Paing Medangsia, 12 Juni 2014. Karya agung ini pernah digelar sekitar 72 tahun silam dan termasuk tingkatan utamaning utama dengan bersarana kerbau. Ring sajeroning pamargi antuk karyan titiang iriki, manut ring sajeroning pamargi titiang duwe panglingsir iriki sampun kirang langkung 72 wiadin 71, 72 tahun sampun sane lintang kawangun ring sajeroning pamargi antuk karya puniki. Nah, sane mangkin wau raris prasida ring sajeroning titiang iriki sareng kraman titiang iriki. Upacara sejenis pernah digelar sekitar tahun 1942 saat zaman penjajahan Jepang yang dilaksanakan sebagai wujud bakti krama Banjar Adat Tiingan Bebandem dalam memahami, menjaga, dan melestarikan warisan leluhur, sekaligus sebagai upaya menjaga keseimbangan jagat serta harmonisasi alam semesta sesuai konsep Tri Hita Karana. Upacara yadnya ini hendaknya mampu mengimplementasikan ajaran agama Hindu ke dalam aspek kehidupan umat beragama. Melalui karya agung ini, diharapkan Ida Betara rajeg dan memberi kasukertan jagat. Pura Wates ini termasuk dang kahyangan yang pangempon pura terdiri dari satu banjar adat Tiingan dan tiga tempek, yaitu tempek Tiingan Kangin, Tengah, dan Tiingan Kauh, serta masing-masing tempek memiliki empat kelian. Karya agung ini juga disanggra sekitar 675 KK yang bermukim di Banjar Adat Tiingan Bebandem dan 150 KK berada di perantauan. Selain di Pura Wates, yang puncak karya digelar pada rahina Wrespati Paing Medangsia, 12 Juni 2014, rangkaian upacara juga digelar di Pura Banjar dan Pura Sega, yang puncak karya digelar pada rahina Buda Pon Pujut, 18 Juni 2014. Sane wengkon wiadin sane nyungsung Ida Betara iriki wantah 675 KK. Nah, antuk punika ring sajeroning yadnya puniki prabea ring sajeroning pamargi. Nah, punika antuk ring sajeroning prabea sane kawentenang sane mangkin, sane prasida ring sajeroning pamargi antuk karya puniki wantah saking kraman titiang. Nah, punika ring sajeroning pawijilan sami 200.000 kang KK sapunika. Nglantur raris ring sajeroning pamargi antuk prabea punika raris wenten punia-punia saking krama titiang iriki. Sapunika naler nenten lempas ring saking napi wastana punika guru wisesa kepemerintahan punika naler wenten ring sajeroning pamargi antuk prabea. Prabea sane katelasang kirang langkung antuk yadnya puniki ring sajeroning pamargi kirang langkung sampun telas 1,5 miliar. Nah, punika wau pamargi ring sajeroning pamargi seperti itu. Antuk prabea wangunan duwe sampun kakawitin saking 2001. Nah, punika Panelas ring sajeroning Purbea kirang langkung 1 miliar 800. Nah, punika sinamian ring sajeroning pamargi antuk Purbea punika wantah pawijilan saking kraman titiang iriki, sapunika naler wénten ring soang-soang krama saking iriki naler antuk Purbea punika wénten naler sané katurang wiadin ngaturang punia saking lurah désa sapunika. Sakéwanten acara puniki sampun karinciang tur maning sampun kakawitang daweg sasih Januari sané wau lintang. Inggih punika nanginin, napi wastanipun punika saking kraman titiang puniki ngaku agem tur maning nglantur raris makarya warung, napi ja luir iriki nanginin antuk piranti-piranti yadnya sané pacang kaanggén ring galahé sakadi mangkin. Sakéwanten sadurung punika taler daweg dina-dina tur maning rahina-rahina sané wau lintang puniki rentetan karyané makuéh pisan. Makuéh pisan. Sakéwanten ring galahé sakadi mangkin prasida raris kamargiang napi wastané nika puncak karya. Siosan ring Pura Wates iriki taler puncak karya ring Pura Banjar pacang kamargiang tanggal 18 Juni 2014, tur maning ring pura sané siosan ring Pura Sega taler pacang kamargiang puncak karyané tanggal 18 Juni 2014. Inggih, nanginin antuk prabea menawi yéning prabea punika minim pisan saking kraman titiang, amung prasida antuk mijilan jinah 200 tali rupiah. Yéning gunggung punika menawi jumlahné akidik sakéwanten spirit dan napi wastané nika semangat perjuangan saking masyarakat titiang iriki ageng pisan. Tur maning prasida raris ring galahé sakadi mangkin ngamargiang yadnya sané kawastanin nubung daging, mapadudusan agung, mapaselang, tur maning mataur sané Taur Agung. Kamargiang daweg Kuningan. Daweg Kuningané sané wau lintang sapunika. Mereka merancang tahap demi tahap tentang pelaksanaan upacara yadnya yang disebut dudonan edan karya. Sebagai langkah awalnya, digelar upacara ngaku agem ngaturang piuning pada rahina Buda Wage Menail, 15 Januari 2014. Rangkaian upacara berikutnya adalah ngruak, nguasen karya, nancep warung dan molong sunari. Selain bertujuan memohon kerahajengan dan kerahayuan jagat, juga diharapkan rangkaian upacara ini sebagai upaya melestarikan adat, seni, dan budaya Bali. Antuk dudonan acara ring sajeroning pamargi, kawit titiang saking 2012, nah punika sampun raris prasida titiang mapupul iriki sareng kraman titiang iriki ring sajeroning jaga nyanggra karya puniki wantah nyakupang ring sajeroning pamargi antuk pikenoh. Mangdén prasida raris nglantur ring sajeroning karya puniki jangkep raris sareng-sareng ring sajeroning nyanggra karya puniki sapunika. Nah, antuk karya puniki sampun kakawitin saking bulan Februari. Nah, punika sané kawastanin ring sajeroning pamargi ngaku agem. Nglantur raris ring sajeroning pamargi, nah punika kalanturang ring pamargi-pamargi kalanturanipun ngeninin antuk nangun karya puniki ring sajeroning pamargi, nah punika nglungsur punika ring sajeroning pamargi antuk jajamana sané kaajegang iriki wantah Ida Pedanda Gedé Pasuruan saking Griya Kawan. Lantur raris ring sajeroning pamargi antuk tapini, nah punika ring sajeroning pamargi kalinggihang iriki Ida Pedanda Istri Oka saking Griya Taman Jumutan. Inggih, kadi punika minab ring sajeroning pamargi antuk pamargi-pamargi kalanturanipun wantah dudunan-dudunan acara. Selanjutnya, mereka melakukan upacara melaspas genah suci lan wangunan, resigana lan ngulonang daging pada rahina Redité Kliwon Tolu, 6 April 2014. Melalui upacara melaspas, semua sarana upakara beserta komponennya disucikan dan diberi jiwa atau pengurip-urip agar sarana upakara berfungsi sesuai dengan peruntukannya. Selain itu, juga digelar upacara ngunggahang sunari pada rahina Redité Kliwon Tolu, 6 April 2014. Melalui upacara ngunggahang sunari, para pengayah lanang lan istri dalam mengerjakan perlengkapan upakara senantiasa berdasarkan ilmu pengetahuan yang dianugerahkan para widyadara widyadari sebagai iringan Déwa Raré Angon, Abhiséka Déwa Siwa Guru. Déwa Siwa inilah yang mengarahkan dan mengajarkan ilmu pengetahuan kepada umat agar berjalan ke arah Dharma.